Ni wahu men wiliandi pwihn en kou kosonned keisek, lukehiong wehi pokon nan wia kupwur tohrohr ke-33 wet, rahnwet Niepeng, Tisempe 21, pahr en Kauno 2023. Oh rahnwet wia rahn keriau en wia kupwur tohrohr ke-33 wet. Kitail en kak ketla mwohtail, I men peki kitail en ketda, oh I men peki Wahnpoaron Perez en kak wiliandi oh loulou. Kalahngan Speaker, kitail kupwur ehu, I pahn patohwan sansal. Oh Maing Samat Koht Soupeidi Lapalap, Koht ieias poatopoat, Koht mehtehmen me kin ketiket wasa koaros ansou tehkis, ketin mwahngih mehkoaros me kin wiawi. Sohte me rasongihr pwehki ihr tekelehpw me kin mahsenda soahng kan koaros kin wiawi oh pweida tohn kupwuromwi. Maing Samat Koht Lapalap, se patohwan dairukidi ni aluweluwomwi menseng rahnwet, ni at wia aramas dipan mwohn silangih, keieu pwe sen patohwan wia at tungoal kaping pahn kupwuromwi. Pwehki kupwuromwi kalahngan me sansal rehn emenemen kiht, se kak tungoal kisehn sapwellime roson oh konehdi menseng mwaren kapw en rahnwet. Kalahngan lapalap en ihr Maing Samat Koht Lapalap, pwehki soahng kan koaros me re ketin sewesehkin kiht nan mour mwotomwot wet. Se patohwan onopadahr pwe sen pah ihr nan at tungoal pwukoa me pein ihr ketin likihieng kiht, pwe se patohwan keidiong loale. Maing Samat Koht Lapalap, se sohte kak en kelehpw nan at doadoahk, pwehki kiht me luwet, se patohwan peki pein ihr en ketin ket mwohd oh ketin kaweid mehkan koaros me pahn wiawi, pwe emenemen kiht sen kak loalokongki oh marainki at tungoal pwukoa, oh ni at pahn patopatohwan mehkan en kak sansal mwahu ong kupwur kan koaros. Ket mwohd oh pereseng kiht kahpwal akan me mihmi mwohd. Ketikihong kiht kehlail en pali pokon en war oh ngehn, sen kapkapah ihr lao marain rahnwet imwisekla. Ih met Maing Samat Koht Lapalap, I patohwan me I tungoal sakarada me oaralap oh sohte itar, I patohwan peki kalahngan en ihr en kaitar sakarada wet pahn kupwuromwi e ketin sapwellimanikihda. I wia pekipek wet weliandi mwomwohd wet, oh peki mepwukat ni lengileng kapai en at Kaun, at Soundoar, Sounkomour, Sountomw Lapalap Sises Krais. Amen. Kalahngan. Kitail kapehd ketla mwohtail pwehki loulou mieier. I pahn patohwan Chief Clerk en patohlahng nan eh pwukoa en roll call. Senator Elton Abraham. Maing. Senator Kiko Abis Junior. Ei. Senator Isaac Artui. Senator Ricky Carl. Maing. Senator Tucker T. Daniel. Maing. Senator Spencer A. Edgar. Maing. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Stevie K. Edwin. Maing. Senator Brian T. Etsait. Maing. Senator Jack S. Harris. Senator Helgena J. Johnson. Maing. Senator Stevenson A. Joseph. Ei. Senator Alfredson Ladore. Poatopoat, maing. Senator Sendelina Leka. Senator Michael Mike Loyola. Senator Kasinda C. Ludwig. Maing. Senator Makari Miguel. Poatopoat, maing Clerk. Senator Erelyn S. Mobek. Maing. Senator Sheldon G. Ned. Iet ngehi, maing. Senator Norbert A. Perez. Maing. Senator Mitero I. Simina. Maing. Senator Jason A. Walter. Maing, Chief Clerk. Maing, Mister Speaker. Ei. Quorum, Mister Speaker. Kalahngan. Chief Clerk, e sansal me kitail sapwellimaniki quorum, kitail kak ketla nan sapwellimatail wia kupwur. Oh en sansal me irail kan me sohte iang patehng kitail Mehlel Senator Edmund oh Senator Loyola excuse sang nan sapwellimatail wia kupwuren rahnwet sang ni kepinsalehd oh seiloak en kepinsalehd. Pwehki atail sapwellimaniki quorum, amwail kupwure ie pwe I en kak wiliantaidi oh wia sapwellimatail sakaradahn kaping. Mehlel sekeren misik oh kaping lap pahn kupwuren Eni lap, sekeren wahu lap pahn kupwuren Erek Soko, wahu lap pahn kupwuren Isoko, wauneki sapwellimar likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko. Wauneki sapwellimar lapalap keidi koaros nan palien tiahk, mwomwohdiso oh government, national, state oh local government. Wauneki Kepina en Pohnpei, the Honorable Reed Oliver, keriaun Kepina me pil wia Acting Governor, Honorable Francisco Ioanis. Wauneki sounkopwung lapalap, Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Wasa kiset wauneki Vice Speaker Mikael, Floor Leader Abraham, oh Honorable Senator kan koaros. I men pil wauneki lengileng samworo kan, oloiso, seriso, soumas akan, oh kitail koaros, lapalapen tiahk, mwomwohdiso, oh government nan chamber wet. Mehn Pohnpei koaros pohn kahlap wet, pohn deke peipei kan, oh nan wehi kan maslikin Pohnpei. Re ket, oh kitail koaros patehng wia kupwur tohrohr kesilihsek siluh wet. Kitail en kak ketila mwohtail, ahi pahn pohnese Floor Leader Abraham. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn doula, komw kupwure Speaker pwe I en kak patehngete sapwellimomwi omwi tungoal sekeren lapwehpwe me patohier nileng, wasa kiset wauneki komwi, wauneki Vice Speaker, wauneki mehlel Honorable Senator kan koaros. I kasapwil wahu wet ong sapwellimatail Acting Kepina, Honorable Francisco Ioanis, oh irail kan me patehng kitail nan gallery menseng rahnwet, ei tungoal sakaradahn kaping rahn mwahu en perenen Krismas ong koaros me patehng kitail nan mehn kapehse kan. Maing Speaker, ni wahu I men patohwan peki mwomwohd kesempwal wet en kak kasamwo sapwellimatail Kepina, Honorable Francisco Ioanis, ehu lopwolopwon. Speaker, sansal me irail tohndoadoahk kei pil patehng kitail nan gallery menseng rahnwet, I pil men peki kitail en pil kasamwo irail koaros ehu lopwolopwon. Speaker, ni wahu, I men patohwan wiahda kamwekid oh peki epwelpen sapwellimatail journal en kak kapwandala ehu ansou mwuhr. Keriemen. Sansal kamwekid sang Floor Leader, wadawad oh alahldahn journal en kapwandala. Pwehki e mie keriemenpen kamwekid wo, I pahn pohnese, oh ih me pahn wiawi, sapwellimatail journal kapwandalahr. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker, I men kasapahl ei tungoal sekeren wahu oh ansou kiset men patohwan wiahda kamwekid oh peki kitail en suspend sapwellimatail calendar oh tohrohrkihong pahn 14 me iei pil calendar. Amen. Sansal mwahu kamwekid sang sapwellimatail Floor Leader, kitail en tohrohrkihong nempe 14, iei pil calendar. Pwehki e mie utupen kamwekid wo, kitail ketiketier pohn nempe 14, iei pil calendar. Oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill Number 493, line 23, a bill for an act amending Section 8-3 of State Law Number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes. Ong ni keriau, keimwseklahng wadawad. Kalahngan, sansal mwahu, moangen pil nin duwen Chief Clerk e wadekada, kahrehda I pahn pohnese Chairman en Mwohni, komwi Senator Joseph. Kalahngan en komwi Maing Speaker. Ei tungoal sakaradahn kaping keipweni wahu en kak patehng me komw wiliankihdier mwomwohd wet oh kalelelahng wasa kan me konehng en peki. Ei tungoal wauneki komwi Vice Speaker, Floor Leader oh Honorable Member kan koaros, oh pil tarki wahu wet sapwellimatail keriaun Kepina de Acting Kepina Ioanis, oh irail akan me iang ket patoh nan gallery. Speaker, I men patohwan pahda sapwellimomwi komiti oh kamwakidki mwomwohd kesempwal wet atail en kak pwekada, mahsanih oh kamanahda ni keriau oh keimwseklahn wadawad, kamwomwadahn kosonned nempe 493, lepin iar 23. Peki keriemen. Keriemen. Sansalamwahu kamwakid sang chairman en mwohni, kitail en ketlahng nan mahsenepen kamwomwadahn kosonned 493, lepin iar 23, oh kamanahda ni keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me utung kamwakido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwakid pweidahr, kitail ketiket nan mahsenepe, komwi Chairman. Kalahngan Speaker, kosonned wet iei kosonned ehu me pahn kamanahda uwen mwohnio pwehn kak patehng dahme patopato nan sapwellimatail budget ansou wet ong palien sawas kesempwal ieu, iei Legal Services, pwe paliwar en kak kolokol uwen sahpis me re kin ehukihong irail akan me kin patopato nan wehin Pohnpei, ahpw mehlel mehn Pohnpei. Eri, nin duwen eh pahn wekidekla, dahme patopato nan budget ansou wet iei tala 700. A tala 7400 me kitail pahn kapatahiong, pahn wehwehki me kitail pahn sewese de subsidize paliwar wet uwen mwohnio me patopato uwen tala lopw 4400 nan pahr en mwohni 2024. Ahi met, Madam Speaker. Kalahngan Senator Joseph, kapehse en kamwomwadahn kosonned me sansal sang komwi. Miehte mahsen, komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker. I men patehng komwi oh irail kan me tiengehr keieu tiengki tohn sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap, ong komwi Speaker, Vice, Floor, riei Honorable Members koaros, oh pil wauneki ketidohn Acting Governor oh irail kan me iang kitail rahnwet. I iang patohwan utung aio mahsen pen pil wet. Mi ire kei me patohda me sohte, I tungoal ansou pwe I en kak kapatahieng iren kaweid kan me mie. Ahpw pwehki ansou mwahu, a keieu me I patohwan me ire me sansal me pid aramas riemen me pahn anahne sawaso, emen ahpw tieng. En kak sansal pahn kupwuratail koaros me mie sahpis pil provided nan sapwellimatail government, iei Public Defender's Office. Ni ansou me defendant men pahn mwohdehng mwoalen kopwung, oh e pahn wehk dipe, sounkopwungo pahn idek, wadekehng ma constitutional right koaros, oh idek reh ma anahne sounsawas. Ma anahne, kopwungo pahn uhdi wasao, oh sounkopwung pahn idiong emen sounsawas me free, sohte pahn pweipwei. Keriau, Mister Speaker, I patohwan me Legal Services irail kin doadoahngki form ieu me computerize. Form wet ni ei patohwan idek rehrail dahme re kin anahneki audehda mwohn arail pahn sewese client kan, en kak kasalehiong irail ma mehlel aramaso sohte elen sent. Ahpw I patohwan ire ieu aio me I men kawehwe rahnwet me I, ehu kahrepe me I patohwan kihong me kitail anahne koasoanehdi Legal Services. Wasa kis me re pahn soanamwahu ie pwehki nin duwen atail mwahngiher mwein doadoahk wet, e mwomwen kitail pahn apwalihla Legal Services. Eri, I iang tungoal concern me pid arail kin pik de pilada ihs me re pahn apwalih. Ahpw mehlel irail kan me kin doadoahngki enemen dipwisou de pweipwand, a irail ahpw kin sewese oh kamadekehla aramaso oh businesso. I men en kak sansal nan record oh en kak wia mehn kaweid ong sapwellimatail Legal Services. Mendahte ma re kin apwalih aramas akan koaros en Micronesia, a ni atail pahn patohwanda sent wet, ren kak pil ahneki madamadau me wia sapwellimen wehin Pohnpei oh aramasen Pohnpei sent me kitail pahn ketikihda. I men patohwan kaimwisekala Ih utung mehlel sawas wet en wiawi. Ahpw irail en kak sawas ni uwen pahrek koaros me kak. Irail aramas tangala rehrail, oh irail sewese, oh kamedekehla, mendahte ma irail wehwehki ma aramaso kohla pekihda en pweipwand, de en kak rent were pwoht, de ah dipwisou ieu ahpw kauwehla, arail pahn uhd doadoahngki mwohn wet me kitail pahn ketikihda rahnwet, oh kamedekehkihla mehn Pohnpei men. A ih met kalahngan, Mister Speaker, keimwsekla, I men kapwandahla pwehki mie tungoal floor amendment me wie wiawi eri mwahu. I sohte men kapwandahkihla ire wet floor amendment me I patohwan kaunopada. Kalahngan, Mister Speaker. Kalahngan Senator Perez, ong mahsen me sansal me pidada kamwadahn kosonned 493, lepin ial 23, miehte mahsenepen kamwadahn kosonned? Riemen. Ma solahr mahsenepen kamwadahn kosonned, I pahn pohnese kemwekid me sansal sang Vice Speaker oh keriemen sang Senator Ned, kitail en ritingdi mahsenepen kamwadahn kosonned wet. Koaros me utung kemwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kemwekid pweidahr, oh kitail ritingdier mahsenepen kamwadahn kosonned 493, lepin ial 23. Pwehki atail pahn ketilahng nan keriau oh keimwseklahn wadawad, kitail pahn usuhs ni ngihl, oh I pahn patohwanehng Chief Clerk en doula oh wia usuhs en roll call. Senator Abraham. Ei, maing. Senator Abis. Ei. Senator Carl. Ei, maing. Senator Daniel. Senator Edgar. Ei. Senator Edwin. Ei, maing. Senator Exide. Ei, maing. Senator Harris. Ei. Senator Johnson. Ei, maing. Senator Joseph. Ei. Senator Latorre. Ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Ei. Senator Movick. Ei, maing. Senator Ned. Ei, maing. Senator Perez. Ei. Senator Simina. Ei, maing. Senator Walter. Ei, maing. Senator Daniel. Maing Mister Speaker. Ei. En sansalehng wehi pokon me sapwellimatail doadoahk de usuhs me doke kamwadahn kosonned 493, lepin ial 23, usuhs ei, 19, oh sohte me uhwong kamwadahn kosonned wet. Met me wehwehki kitail kamanadahr kamwadahn kosonned 493, lepin ial 23, rahnwet. Kalahngan, miehte kamwadahn kosonned? Legislature Bill Number 494-23, a bill for an act providing for the Pohnpei Government Compensation Act of 2023, amending the Pohnpei Code with respect thereto and for other purposes, ong ni keriau keimwseklahn wadawad. Pwehki e sansal me kamwadahn kosonned ieu me pidada mwohni, I pahn pil ehu pohnese Chairman en mwohni, Senator Joseph Komwi. Speaker, komw kupwur, I pahn defer ong Floor Leader de Vice Speaker Miguel. Sansal mwahu kupwuren Chairman en Finance me yield floor ong Floor Leader de Vice Speaker. Maing kupwur, I pahn pohnese Floor Leader Komwi. Kalahngan en komwi Chairman en Finance, kalahngan en komwi Speaker. Speaker, ei tungoal sekeren wahu sapahl. I men patohwan wiahda kemwekido peki mwomwohd kesempwal wet en kak Wia kupwurki kamwadahn kosonned 494, lepin ial 23, ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Keriemen. Keriemen. Nan sansal mwahu kamwekid sang Floor Leader, Floor Leader, kitail en ketieng nan mahsen en kamwadahn kosonned 494, lepin ial 23, ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida oh kitail ketiket nan mahsenipe. Mie mahsenipen kamwadahn kosonned wet. Komwi, Chairman en Finance. Sohte tungoal, Madam Speaker. Komwi, Vice Speaker. Kalahngan Speaker, ni mwotomwot ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuromwi. Ahpw mehlel komw kupwure pwe I en kak pwilik ahi tungoal sakarmisik en pwili sapwellimomwi omw tungoal me peidaiduwongehr pahn kupwur nanleng. Pwurodo nan wasa wet ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuromwi, Madam Speaker. I patohwan wauneki Acting Governor Ioanis, Floor, riei Honorable Senators koaros, irail sounuhpah wei kan me iang sohpai wie lamalam en menseng en rahnwet, pwilik rahn mwahu en Krismas, kaping popohl me kitail kasik en kak mie nan parakapw ong wehi pokon en Pohnpei, ninsapw oh likinsapw. Madam Speaker, kamwadahn kosonned me sohpai mwomwohd en Legislature menseng en rahnwet, Legislature Bill 494, lepin ial 23, nin duwen kawehwe kan me mie iraio oh pil pahn pwurehng rahnwet, en kak koasoanehdiong wiepen pweipwei oh koasoandien pweipwei ehu pahn kosonned ehute me pahn kamwarkihdi nan mwehi kapw wet, Salary Act en pahr 2023. Oh ma pahn pweida, a iei me pahn doadoahk sang met patohla. Nan kawehwe me mie io, e sansal me ire siluh me patohwanohng pwehki government en Pohnpei wiepen pweipwei kan, ehu me dokalahng Officers Salary Act me kin tohtohrohr. Mwowe kawehwepe wiepe ong mwomwohd en Legislature nan mwehi kan patohdo, e kin kesempwal nin duwen kawehwe me mie oh wiewia kadaudau me dokalahng Legislature ehu me pahn koasoanehdi wiepen pweipwei kapw, e pahn apwalong irail ren iang dolung, ahpw ehu dihen Legislature me pahn ale. Wiewia kadaudau wet e mie nan kawehwe kan kohkohdo. Madam Speaker, ire keriau en kak apwalihada wiepen pay scale ehu me pahn doadoahk kapw nin duwen percent 45 me kamanamanongehr nan CBA oh kendohn mwohni me pahn apwalih pil iang patoh nan Comprehensive Budget Act. Ahpw en kak soandi ni wiepen pay scale wo me percent 45 nin duwen ah kendo ong pay level 1 step 1, sens 90 ong percent 45 pahn patohng tala 2. Pwehn kak apwalih wiepen pweipwei kapw sang pay level 1 lel pay level 22, step 1 lel step 10. Wiepen koasoandi kan koaros en wiepen step kan e kin patopato nan palien kakehlaka kosonned. Oh pali riau de siluh me doadoahngki wiepen step pwukat, palien rahn kakehlaka kosonned, re doadoahk pahn PSSR, Public Service System Act. Palien legislative oh palien mwoalen kopwung doadoahk pahn Manual of Administration. Ahpw ni wiepe pwukat en kak soandi oh kak apwal. Ehu kosonned me mie ahpw pwehki mwein ansou reirei sohte pein tohn wet irail sohp, e wie peipei iro. Mwurin Micro Glory, salary de kosonned wet wie momour, ahpw sohte pein tohn wet irail sohp, me iei Seaman Act, wiepen pweipweiong irail irail akan me kin doadoahk palieset de mehn Pohnpei en kawahko kahdaneki sehla kan. Eri Maing Speaker, nan kamwekid kan me mie, pwehki soahng koaros a soandiongehr nan budget, e pil sansal me budget ieu kitail kamanalahr me apwalihala fiscal year o pwon. Kendohn mwohni kan me pahn apwalih budget o, kendohn percent 45 me pahn patohng, e iang soan oh patopato. Ma kisin keieu kis quarter keieu met, ong ni e dadauliala dahme ceiling me kitail doadoahngki pwehki balance en budget, kitail kak tehk oh apwalih ni dahme kaweid pahn mie ni ah patohdahdo oh pato nan pay scale kan, pwe kitail en kak doadoahngki met patohla. Oh pwuklongohng de koasoandiong nan personnel action kan, pwe irail tohndoadoahk kan en kak doadoahngki met patohla. Maing Speaker, kesempwal en wiepen doadoahk wet, ni ah pahn apwalih dakehn doadoahk kan patohda, patohda, e pahn kak en wia iren sawas lap ong mweikiewek wet. Ele public service system me mie lel mwohn eighth legislature, minimum wage en Pohnpei State Government kin tala 1 sent 35. Ni ansou me kitail patohdo nan the eighth legislature, douda oh ekis wekid pwehn ekis pwekada, e doadoahk ni tala 1 sent 35. Oh koasoandien government ansouo me minimum wage o en doadoahk ong private sector, a government pahn tepki tala 2. Ih me patohdo lel rahnwet pwehn kak apwalih oh pwehki sang ni anahn akan, wekiwekidek en mwehi, pweilaudlahn tohtohn komour mehn koaroson kan. Nan ansou me kamwekid kat wiawi, mwein edi rice ehu tala 9 de 10, met tala 20 samwa. Soahng koaros pweilaudla. Soangen mehn ieias akan me mie rahnwet, mehn kapehse, soahng koaros, e kapwong nan momour, me anahne kitail en kak kupwukupwure, doulahte pwehki anahn oh mour en sapwellimatail aramas akan me wiewia service en doadoahk en wehi pwuken nan government en Pohnpei. Nan kamwekidda tikitik wet, kohla duduwehte nin duwen kosonned me kapikada kohla. E pahn apwal en wekidek ansou wet pwe kohla kan pil soandiong nan budget o. Ansou ieu, mwein ehu legislature kak wekid pwehn kak apwalih irail tohndoadoahk kan. Eri, nan kamwadahn kosonned me kitail sohpai rahnwet, me pahn soandi rahnwet, Maing Speaker, a pahn apwalihala pwekpwekdahn percent 45, duduwe kohla, uwen salary me mie, patohng ire pwukat, oh pahn doadoahk nin duwen ruwesin CBA me kitail kamanahla, me pahn retroactive pwurala October 1 patohdo percent 45 o apwal across the board, nin duwen dahme mi nan kosonned en fiscal year, de kosonned en Comprehensive Budget Act. Mweidahn doadoahk en wiepen sapwellahn doadoahk pwukat, kapatahiong base salary kan me wekidek, ekis koasoansapahl en pwekpwek en officers kan pwehn kak pahpahrong kohwei. Ma kosonned et mwekid, koasoandi en ruwesin CBA, kakehr apwalihala dahme koasoanehdi en pwurala oh apwalih percent 45 o, oh wia keting, kasapahl, oh kangoangehki tohndoadoahk kan ren nantihong doadoahk met patohla. Kahrehda doadoahk. Sang ni kahrepe, Maing Speaker, I patohwan kamehlele me mwekid me mie nan kamwadahn kosonned kitail mahmahsanih aio. Ahpw Maing Speaker, kamwahwihala pwehn tohndoadoahk, kaidehn kisikisang tohndoadoahk. Koasoanehiong irail ren nantihong doadoahk. Tuhkehn war tipwtipw, war seisei. Tuhke sakanakan pahn weliali. A tuhke mwahu pahn kak diarek pwe tohtohn pweipwei pwukat itar oh mwahu. Eri Maing Speaker, ni wahu, iei mouren kosonned wet me sansal, oh I men en kak sansalohng pahn kupwuromwi, me ma legislature wet, keisek wet pahn kupwurmwahu kamanahla kosonned wet, a e wia ehu mwekid me pahn pwukidiong nan record en legislature me eden soahng wet a wiawi nan mwehi tohto. Maing Speaker, PSSR, ma I sohte pahn sapwung, e mahsanih Wekidek tohto anahne wiawi. A rahnwet I pil lel sounpar en retire. Me wehwehki ma lih emen mwo, kisin lih laud kis mwo. A nan mwehi kapw me mie, e kawiliakapw en war, kawiliakapw en kupwur, pwehn kairada doadoahk. A iei tungoal sakarada met, Maing Speaker. Ni mwotomwot, sakarmesik oh I peki nan Merry Christmas wet, kitail en kak kupwurada doadoahk ieu pwehki aramas, a kaidehn pwehki mwomwohden legislature wet. Rahnwet, rahnwet, lakapw, lakapw. Kalahngan, Maing Speaker. Kalahngan Vice Speaker Mikel. Komwi Senator Carl. Kalahngan, Maing Speaker. Mwohn ei pahn patoh, I en kak patehng sapwellimomwi mahsen, Sekeren Kaping keipweni oh wahu me patohier ninleng. Ei tungoal wahu lap pahn kupwuromwi wauneki Vice Speaker, wauneki Floor Leader, ei tungoal wahu tohrohr ong Governor-elect Honorable Joseph, wauneki Honorable Senator koaros. I pil men tungoal ahneki wahu patehng komwi oh mwomwohd kesempwal wet, wauneki ketidohn samatail Acting Governor, Lieutenant Governor Francisco Ioanis. Pil patehng mwomwohd kesempwal wet oh kasamwo irail kan koaros me patehng kitail nan chamber rahnwet. Sansal me wiliapatail, mehlel wiliepen lipidi riau en FSM Congress, lipidi riau en Pohnpei pil iang patehng kitail menseng rahnwet. I men pahda mwomwohd kesempwal wet oh kasamwo Honorable Congressman Quincy Lawrence. Oh I men pweiek met oh peki kitail en patohwanehng irail ehu lopwolopwon. Maing Speaker, ong ire kesempwal me kitail sohpai menseng rahnwet, I patehng kaweid en Vice Speaker. Kupwur mwahu kitail en sapwellimaniki pwehki ansou kesempwal me kitail ketiket loale. I pil patehng kupwuren nin duwen eh kaweid, kawereweren pwukoa me kin mie ong kitail pwihn en kou kosonned. Kitail en kin doadoahk oh kupwukupwure me doadoahk pwukat koaros pwehki aramas. Kamwahupen wehi met, kamwahupen mehn Pohnpei. Imwin doadoahk kan koaros me kitail apwalih pwehki aramas. A nin duwen kaweid en irail soun kaweid mwohni kan oh soun kaweid kosonned kan me kin pahki Pohnpei, mehlel mwomwohd kesempwal wet, kaweidpen kosonned akan, e sansal me uwen mwohni pahn mwekid, nin duwen dahme pwukepwukedihng nan kamwohdahn kosonned wet, HR, pwehn apwalih anahn kesempwal wet. Sansal me mie mwohni kapw me pil patohdo pahn sector, oh report pen mwohni wet ahpw leledohng kitail aio, Supplemental Education Grant me kin patpatohdohng FSM nan pahr koaros. Nan epweldohn mwohni wet me sansal nan report, milion 7 me patohdohng FSM, oh milion 3.9 me patohdohng Pohnpei. I patohwan me mie kamwomwadahn resolution ieu me assign-ehr oh patopato nan committee. Resolution ieu me pahn kaweid kitail en kaida ceiling en budget, pwe ni atail pahn ketieng nan doadoahk wet oh apwalih, a kitail en kak sapwellimaniki budget me pahn balance. En pil sansal pahn kupwur akan koaros me sapwellimatail tohndoadoahk kan nannantihong pwe doadoahk wet ni eh pahn pweida, a soahng koaros me kamwkamwomwe me pahn pweida en kak mwekid ni alem mwohn atail pahn kommoal. Eri pwehki met, Maing Speaker, irail tohndoadoahk pwukat doadoahk lel lukepen pwong pwe ren kaunopada floor amendment ieu me pahn kaweid kamwomwadahn kosonned ieu me kitail sohpai menseng rahnwet. Pwehki met, Maing Speaker, I men peki ni wahu oh karakarahk kitail en kak kapwandahla epwelpen kamwomwadahn kosonned wet ong ni imwin calendar en rahnwet, sohte pwandasang. Oh I peki keriemen. Keriemen. Ei, sansal mwahu kamwekid me sansalasang Senator Carl nan mahsenepen kamwomwadahn kosonned 494, lepin ial 23, ni duwen kaweid me mie, pwehki mie floor amendment me wiawi oh saikinte leledo, a pekipek ieu mie, kitail en kapwandehla ni imwin kalender en rahnwet. Eri pwehki e mie keriemen pen kamwakido, I pahn pohnese. Koaros me utung kamwakido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwakid pweidahr oh kamwadahn kosonned 494, lepin irail 23, kapwandala ni imwin kalender en rahnwet. Kitail ketikette pahn pil kalender. Oh I men patohwan mwohn atail pahn ketla ong pil kalender, pil me kitail pahn ketla mwowe, kitail en opdahr, kitail en apwalih kamwadahn kosonned wet. Kitail kak kommoal ma, Speaker. Pekipek ieu kitail en kommoal sang Vice Speaker, oh I pahn pohnese pekipek o, kitail kommoal minit 1 de 2. Kitail sapahl nan sapwellimatail wia kupwur oh kitail ketiket de patopato pahn bill calendar oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill Number 495-23, a bill for an act establishing the 2024 Pohnpei State Inauguration Committee, amending Sale Number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024, to provide an appropriation for the expenses of the 2024 Pohnpei State Inauguration and for other purposes. Ong ni keriau, keimwseklahn wadawad. Kalahngan Chief Clerk, pwehki kamwadahn kosonned wet e withdraw, I pahn pohnese Floor Leader en wia kamwekid. Kalahngan Speaker, ei tungoal sekeren wahu sapahl, I pil men pohnesehki wahu wet Congressman Lawrence me ahpw iang patehng kitail menseng rahnwet. Speaker, ni wahu, I men patohwan wiahda kamwekid oh peki Legislature wet en kak wie lamalamki kamwadahn kosonned 495, lepenial 23, ong keriau, keimwseklahn wadawad. Riemen. Sansal mwahu kamwekid sang Floor Leader, kitail en ketieng nan mahsenepen kamwadahn kosonned 495, lepenial 23, oh apwaliala ni keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ketiket nan mahsenepe oh I pahn, mwail kupwure, I pahn pohnese Senator Ned me wia introducer en kamwadahn kosonned wet. Komwi Senator Ned. Kalahngan en komwi Speaker. Mwohn ei pahn patoh, I men patohwan wia tiengki tungoal sakar me sikilang pahn kupwuren eni lap Kauno Koht. Komw kupwure wia patehng sapwellimomwi omwi tungoal sakar en lapwehpwe kan me patohlahr mwowe. Patehng ei tungoal wahu, I men patohwan wauneki Lieutenant Governor me wia Acting Governor en ansou wet. Ei tungoal wauneki komwi Maing Speaker, Vice, Floor, luhk en lengso, Honorable Senators kan. Pil men wauneki Kepina usuhsda me pahn alehdi kohdo Sanuari 8. Sohte me pahn kadeik ma kiht weliepen lipidihn usuhs nempe riau pahn koaruhsie, pahn wawauneki oh kasokasamwo wiewia tungoal rahn mwahu en Krismas oh parakapw ong weliepat ong nan pwihn en kou kosonned 23, iei Honorable Quincy Lawrence. Oh wauneki koaruhsie me iang patehng wia lamalam en rahnwet. Ni oaralap, Maing Mister Speaker, kamwadahn kosonned wet iei sapwellimomwi, iangomwi ohpis kan oh kiht kan me iang towe pwihn en kou kosonned keisek, sapwellimatail atail tungoal tehnkiam ong nan inauguration en Sanuari 8. Oh ih tehnkiam met, kiamworo ieu, executive pahn uhd apwalihada peikini de kasang pwehn kalaudehla dahme sansal ansou kiset. A ih sapwellimatail tehnkiam met, Maing Mister Speaker, ni oaralap tala 50. Tala limenen. Motion to close. Sansal mahsenepen kamwadahn kosonned mieier oh pil mieier mahsenepen ritingidi mahsenepe. Me solahr, I pahn pohnese kamwekid me mie, kitail en ritingidi mahsenepe. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kitail ritingidier mahsenepen kamwadahn kosonned 495, lepenial 23. Pwehki atail pahn ketilahng ni keriau oh keimwseklahn wadawad, ahnepatail kamanaman en kosonned ni keriau oh keimwseklahn wadawad e kin likwer ni ngihl. Kahrehda I pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Abraham. Amen. Senator Abis. Ei. Senator Carl. Ei, maing. Senator Daniel. Ei. Senator Edgar. Ei. Senator Edwin. Speaker, I kak kalelapak mehkot mwohn usuhs, mwo I men alehdihte ma e pahn apwalih joint inauguration met. Anai. Ei, maing. Senator Edside. Ei. Senator Harris. Ei, maing. Senator Johnson. Ei, maing. Senator Joseph. Ei. Senator Ladore. Ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Senator Movic. Ei, maing. Senator Ned. Ei, maing. Senator Perez. Senator Simina. Ei, maing. Senator Walter. Ei, maing. Maing Mister Speaker. Lepenial 23, usuhs 19, ei, oh sohte me uhwong. Met me wehwehki kitail kamanadahr kamwadahn kosonned 495, lepenial 23, rahnwet. Kalahngan Chief, miehte kamwadahn kosonned. Komwi Floor Leader. Speaker, I men patohwan wiahda kapwangkit oh peki kitail en kedi oh apwalih nempe 16, miscellaneous. Sansal mwahu kamwekid sang Floor Leader, oh pwehki e mie utupen kamwekido, I pahn pohnese kitail en kediong nempe 16. Kitail ketiketier pohn nempe 16, iei miscellaneous business de ire tohrohr. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn sakar nan ansoun ire tohrohr, I pil kesapahl ei tungoal sikiren wahu pahn kupwuromwi oh koarusie me wahu konehng en doke. Speaker, sansal me sapwellimatail ansou pil mwotomwotolahr oh doadoahk kan me kitail pahn sapwellimaniki sang met patohla lel rahn kesempwal iei Sanuari 8, pil audaudlahr oh anahnepe doadoahk kan kitail en kak tapiada aulepe. Ih me kahrehda I men patohwan wiahda kamwekid oh peki komwi en kak ketila mwowe oh idih kamidi en limmen me pahn tapiada aulepe doadoahk kan me pahn poahsoane doadoahk en kamidi kesempwal ieu me kitail kin kahdaneki Presidensial Committee. A ni oaralap I men peki keriemen. Sansal mwahu kamwekid me mie, kamwekid Speaker en idiada special committee me pahn tepda rop credential en irail senator-elect kan me pahn, me usuhsdahr de senator-elect kan, pwe ren kak en sewesehki credential committee me pahn idihda rahno by temporary speaker. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, oh pwehki kamwekid e pweidahr, a Speaker pahn idiada special committee en limmen me pahn ketilahng nan doadoahk wet, doadoahk kesempwal wet. Senator Edgar pahn wia member. Senator Simina pahn wia member. Senator Ladore pahn wia member. Senator Carl pahn wia member. Oh Floor Leader pahn wia chairman en committee, en special committee wet. Irail senator limmeno me pahn wia tohn special committee wet me pahn ketila mwowe oh ehuong staff kan pwe ren kak kaunopada information kan koaros me pidada senator kan me pil usuhsda oh ahpwte usuhsda, pwehn kak provide-ehng Credential Committee me pahn idihda rahno by temporary Speaker. Kalahngan. Komwi, Senator Speaker. I kapingki idihda irail me limeno, I men en kak sansalehng irail te me arail manaman doadoahk pahn idihdi ni iehd ni 26, pwehki roson sapwellimatail rule, rahn limau kamidi wet, soangen kamidi wet pahn momour. Oh ren kak kataman me next week Monday, e imwisekla arail pwukoa manaman. Kalahngan, Mister Speaker. Senator Perez, pwehki iren kataman me sansal sang komwi me iei mehlel, mouren special committee et rahn limau, unless ma committee pekihda en extended. Speaker. Komwi, Vice Speaker Mikel. Kalahngan Maing Speaker, ahi tungoal sakaradahn wahu sapahl pahn kupwuromwi Honorable Senators oh koaros me sohpai wie lamalam. I pil tungoalenki kaping pwehki kataman me sang rehn kompoakepahi Senator Perez ong special committee wo me arail doadoahk pahn ipwidi ni 25, rahn me Sises ipwidi nan dohn kamwangahn. Ren kak doadoahk oh pil apwalihada wiepe kan pwehn ipwidi nan dohn kamwangahn ahpw popohl nan mwurin mwukohla ong legislature keisek ehu, ni ar pahn kaweid Credential Committee. Ire me I men patohwan met, Maing Mister Speaker, e pidada kamwadahn pekipek ieu me I patohwan kamehlele me assign committee en PWPC, me iei kamwadahn pekipek 199-23. Met patopatolahng apwalihda anahn en ahl meia de Blue Road, ahl pwoat me pahn wia sawas en irail tohn wehi Peipei. E sansal mwahu me mie task force ieu Kepina ketin pilada, irail pil patpene oh aulapadahr report soahng kan me ngiramwahu. Ahpw lel rahnwet e saik uhdahn dehde ia deidait me pahn sawasa anahn en wehi Peipei ka. Kahpwal tohto mie, anahn tohto mie, ahpw sohp akan me wie doadoahk e sohte mihmi pahn apwal oh kaweid en state. Mwurin micro quarry, a sohte kak sahpis, oh lel a lukalahsang wehin Pohnpei oh kakihrla wasa kis, kommoal duwasao, sohte rahnwet mehn sawasa tohn samw de wehi Peipei ka. Ni sahpis en government lahng pohn wehi ko, oh ni anahn akan en kamwekidada aramas akan, me anahne sawas en roson mwahu oh soahng teikan. Sahpis kan en pil sawasa mehn koaroson oh soahng teikan. Maing Speaker, nan mehn sawas akan me mie ong nan mehn peidait kan, tohn Pei wet me iasanei, kitail sang Kiti, Madolenihmw, wasa kan, pwopw pohn weren nansapw, ma taksi soahng kan, ni ansou sohte lipilipil, tangodohng nan Kolonia, tangalahng ni mwohni, wasa kan. Irail aramas akai me poakohng sapwarail ko pohn wehi Peipei pwuko, ansou rehrei. Ansou rehrei kaulim. Ni arail pil kin mwekid, re mwekidla pil sohte pwel mwahu douluhl peipeian seli e feskoape. A Pohnpei met. Ni sahpis wet a pahn mie pein tohn weratail, oh koasoanehdi wasa pahn mie, apwalipen tohn wehin Pohnpei pwukat, aramas en Pohnpei mwohn mehkoaros. I kamehlele me e pahn wekidek. Kamwadahn pekipek wet, Maing Speaker, e dokelahng wehi ieu me tohto kin tohto perenki. Ahpw re kak sawas pwe re sawasahier wehin Iap ansou samwalahro, ni soangen mwomwet ni sohte sententol ieu. Eri ma pahn kak mie pein tohn weratail, kitail koasokoasoane nan kamwadahn kosonned, simen salary act. Ahpw kitail anahne uhdahn pein tohn weratail pwehn apwalih service kan ong tohn wehin liki kan, deke kan. I men peki pwehki legislature keisek irail weliepen 10th legislature wet me welian deke liki ko ansou reirei re wiahki pekpek dahme konehng wiawihong anahn wet. Me lel aramas pil oh service me konehng en sewese, sohte sawas, e pidada mour. I men peki ma committee kak tehk pwehn kangoange task force o, pwe task force o de meirla iangala madamadau me administration o pahn kommoal a re iangala. E pil kak wia mehn mpeng ong administration kapw. Irail member akan me iang ket nan 10th legislature me kupwuren wehi pahn kahrehda re sohte sapahldo, a ren pil kak iang keimwsakala ouraman me re sapwellimaniki tungoal en kis. Maing Speaker, ahl. Wehin Madolenihmw alehsopen Matup, alehsopen Kepinne, million 10 apwalih. Ahl me pil ihte adaneki Blue Road, pwehki e mi nan Blue Prosperity, the Blue Continent. Eri I men peki ma committee kak tehk nan special wet, ma pahn sohte kak apwalda de kangoang wet, pwehki kiseh pahn pekidalahng President, Kepina, oh Ambassador weliepen Republic of China. Maing Speaker, mehkot me I men patohwan, pwehki kin nerki me, oh, kin kamasepwehk mwo. Sapwellimatail defense oh security kitail pwilikier nan limen wehin Amerika. Eri, kitail pahn ruk nan tinsouwen Amerika pwehki pwarara, a kitail mwasamwasahn dah kitail kak kin ie sang Japan, Australia, China, kitail nantihong dolung oh pekihda pwehki kamwahupen aramas. Eri Maing Speaker, I men peki ni kaweid ma ire wet Committee on Public Works kak doula pwe ren kak apwalihdo nan special session wet, kitail en kak ketikihong ma kitail pahn sapwellimanikihda de pil soh, ahpw en kak sansalohng irail weliepe kan. I wiahki ire kesempwal met, Maing Speaker. Krismas wet, kitail en Krismaski mas loale lel service me pahn konehng tohn Pohnpei. A iei sawas poatopoat met. Eri iei tungoal sakar mwo, I men sakawa Chairman Public Work oh committee ren kupwure oh diarado kaweid ieu pwehn kak sansal oh wia kisehn atail pahn kamwurala doadoahk en legislature keisek wet. Ni wahu, Maing Speaker, kalahngan ong komwi oh Honorable Senators koaros. Kalahngan Vice Speaker ong sakarada de pekpek me sansal sang komwi ong Committee en PWTC. Miehte ire tohrohr, komwi Senator Perez. Kalahngan Mister Speaker, I men patohwan peki ei tungoal sakaradahn wahu en tapio en kak duduwehte pahn kupwuramwail. Kalahngan en Vice Speaker pwehki e kahluwadahr ire tohrohr kan me sansalehr. I pahn patehng Vice Speaker, mie ire riau me I patohwan tuhwong nan wihk wet me I patohwan pahtoukihla, ieu me sansal sang Vice. Micro Glory, ni e soandiong nan palieset, pwotodiong nan irairen mwail me kitail sapwellimaniki, mwail 12. Oh sohp wet sohte pil wia uhdahn tehn waratail. I patohwan pwuriamweikihla pwehki wasahn kiht kitail pil kin designate. A koasoandien wiepen nekineklahn sohp wet sohte pwarehng pwihn en kou kosonned. Lao e wisekiehla oh patohdiong wasa kis me kitail sohte pil men patohwanehng wasa me pahn kak aramas pahn wiahki wasahn duwe ehu ansou, pwehn kak kalaidihdo irail kan me kin perenki duwen ansou. I patohwan wiahki rehn kapahtou ieu, pwehki I patohwan me ire wet e pil sairada ei tungoal pali, iei komiti en sahpw. Keriau, ni ansowohte, kitail koaros mwahngih me kihwekilahn engin nan wehwe, dahme kahrehda irail me, irail semen kan kasalehiong kitail me soahng riau me elehda, iei kamohsden nan wal akan oh isihslahn oil akan, the burning of fossil fuels oh deforestation. Nan Kolonia mie ehu tuhke me pil lipaldi nan irair nan ansowohte, me kin patoh limwahn small business. Sohte patohwan ihs me kawekaweid doadoahk pwukat me wiawi. I men patohwan en sansal pahn kupwuramwail me lieutenant kaidehk ngehi men Kolonia. Ahpw ni iang wie pwihn kaudo kosonned, oh iang dehde wasa kan me pahn sewese sapwellimatail climate change, I pahtohki pwehki kaidehkte climate change. Kauno ketin koasoanehdi me kitail oh tuhke, kitail pahn exchange kisinieng. Ni atail kin kesehla, irail kin alehda. Re kin kesehla, kitail kin alehda. Paldien tuhke wet, I pil pahtohkihla mehlel. I men en sansal nan record. Keimwseklahn, Mister Speaker, mie kamwadahn kosonned ieu me kitail extend nan special me samwalahro, me kamanahla uwen tala lopw isinen, pwehn apwalih field trip ieu me ohpis en sahpw oh irail soangsoang sahpw kan pahn patohdihla pali Kapi oh pil patohdahla pali Mese pwehn soahngada sahpw akan me saik sosohng sang ni tepin kawa lel met. Ire me sansal sang Vice, kitail pil lelohng. Pwehki sohte tehn waratail, pekipehn charter en sohp wet me pahn pweipweisang nan mwohn wet, e sohte pweida. Eri kumwail ketin kupwure, I patohwan kaukaunop kamwada ieu, oh ni rahn me I pahn patohwan introduce pwehn kak extend mouren kosonned wet, I pil pahn pekihda kitail en kak apwalih ni first reading, pwehn kak apwalih ni ansou mwadang pwehda mehla. Keimwseklahn mehlel, I men patohwan kapingehng tohn FSM pwon. Ahpw mehlel tohn wehin Pohnpei. Pwehki pweidahn usuhs me wa sansalehr, I patohwan me mie me pahn kamedengki irail kan me wia mehn Pohnpei ahpw wia doadoahk national government, e pahn wia mehkot me kamedek. Ahpw en kak sansal ong tohn wehin Pohnpei, kaping wet I patohwan dokehkin irail pwehki ma irail sohte patohla usuhs, de ketla usuhs, a uwen nempe me wekidala sapwellimatail poahsoan kosonned en kandeke kapatapat, sohte pahn lel. Oh en kak pil sansal me kupwurarail me sansalehr, e leledohr. Oh pil sansal aio nan retohrohr de kaweidpen mwohni kan me pahn sewese kalaudlahn pweinen tohndoadoahk oh soangen doadoahk kesempwal teikan, e patohier nan sapwellimatail wasahn nekinek. Kalahngan en wasa lapalap akan me kangoange tohn wehi, oh tohn wehi wiahier usuhs me kahrehiong kitail koapworopwor laud me kitail pahn kak pein apwalih kitail ehu ansou. A ih met, Maing Speaker, I iang patehng pahtou me Madam Chair, Public Work, tungoal ki mention rahnwet, ahpw men patohwan pekihda rehn liho, e dehr wiahki mehkot, pwe nan mwoahl wet, en kak sansal me ih emen ngehi me poahsoan kin doare ie, ni ansou me I kin kohkohlahng meeting, oh kin kohkohsang meeting. Nan irair en ansou me kitail wie kupwur, ihte me kitail pahn sapeng, ire me pahn pwaradahsang nan sapwellimatail wie kupwur. Ire kan me pahn pwaradahsang liki, e sohte wia mehkot, e wia kisinieng oh wia freedom of press. Mehmen me men kesehdi mehkot nan ei tungoal kokon, ahpw kamedek ei pahn kesehdi nan wastebasket, e sohte pahn kederepwe ie. Kalahngan, Mister Speaker. Kalahngan, Me solahr sang Senator Perez, kitail ketiket nan ire tohrohr, I pahn pohnese Senator Carl. Kalahngan Maing Speaker, I kesempwal ei sekeren wahu, I pil luklukehte ei wahu en duduwe pahn kupwuren irail kan koaros me patehng kitail, mehlel Acting Governor oh Congressman Lawrence. Mwein ansou pahn mie mwurin sawas, eri I anahne wahu karakarahk men peki kitail en kak kommoal en lepin ansou oh awihdo doadoahk me irail tohndoadoahk kan apwapwalih pwe kamwadahn kosonned kesempwal me patoh pahn kupwuratail kitail en kak apwalihada mwurin sawas ni soan, ni meleilei oh onopek. Kalahngan. Peki riemen. Riemen. Speaker, kupwure ma I clarify-te motion me mie sang Senator Carl de Lukenlang. So kitail en kommoaldi lepin ansou. Ei. Oh awihdo floor amendment kan me wie inenen. Kalahngan. Kitail ketilahng apwalih kamwekid me mie, pwehki e mie utupen kamwekido, a I pahn pohnese. Koaros me utung kitail en kommoaldi lepin ansou oh awihdo floor amendment kan me wie inenen pwehn apwalih kamwadahn kosonned 494, lepin iar 23. Mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweida, kahrehda kitail pahn kommoaldi lepin ansou, de wen ansou ieu. Speaker, awihdo floor amendment me mie. Speaker. Kitail kommoal. Kommoal. Speaker. Kitail kommoal. Nan kommoal, pwehki Chairman Carl me men kitail en kommoal, a sohte kak provide. Pahlehr nan sapwellimatail wia kupwur tohrohr ke-33 wet, oh kitail ketiket de patopato pohn nempe 16, iei ire tohrohr. Oh I pahn pohnese Floor Leader Raparap. Kalahngan Speaker. Speaker, men patohwan wiahda kamwekid oh peki kitail en kak sapahlda pahn nempe 3, roll call. Pek keriemen. Keriemen. Ki e sansalehr kamwekid ieu kitail en sapahlda nempe 3 ong roll call. Oh mie utupe, a kitail ketiketier pohn item nempe 3, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Senator Hudson Abraham. Ei, maing. Senator Kiko Avis Junior. Ei. Senator Isaac Artui. Senator Ricky Carl. Ei, maing. Senator Thacker D. Daniel. Senator Sounse Edgar. Maing. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Stevie K. Edwin. Maing. Senator Brian P. Edside. Ei, maing. Senator Jack S. Harris. Senator Helgena J. Johnson. Ei, maing. Senator Stevenson A. Joseph. Ei. Senator Alfredson Ladora. Patopat, maing. Senator Sandalina Leka. Senator Michael Mike Loyola. Senator Kasinda C. Ludwig. Ei, maing. Senator Makari Miguel. Senator Erlin S. Movic. Ei, maing. Senator Shelton G. Ned. Iet, ei, maing. Senator Norbert A. Perez. Ei, maing. Senator Mitaro I. Simina. Ei, maing. Senator Jason A. Walter. Ei, maing, Speaker. Maing, Mister Speaker. Ei. Quorum, Mister Speaker. Kalahngan Chief Clerk, e sansal me kitail sapwellimanikihte quorum. Mwohn atail pahn doula en kak sansal me sapwellimatail wia kupwur en mwurin sawas en rahnwet, iei pouspen wia kupwur en nimenseng en rahnwet. Me iei wia kupwur tohrohr ke-33, oh sansal me rahnwet Niepeng, Tisempe 21, pahr en Kauno 2023. Oh rahnwet wia rahn keriau en wia kupwur tohrohr wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, I pahn pohnese Floor Leader Abraham. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn doula, I tungoal sakaradahn wahu sapahl pahn kupwuromwi Honorable Members, Vice Speaker, komw kupwure. I pil men wauneki samatail Kepina, Acting Kepina, oh irail kan koaros me patehng kitail nan gallery oh nan mehn kapehse kan. Speaker, I wahu komw kupwure ie pwe en kak privilege mahs, pwehki kesempwal en doadoahk en rahnwet, sansalehiong kitail me Kepina, de Acting Kepina, patehng kitail menseng oh pil mwurin sawas et, e pil ket patehng kitail. Oh me patehng iei irail tohndoadoahk kan sang pali kan mehlel public safety, mwoalen kopwung. Oh irail kan me patehng pwehki kesempwal en samatail doadoahk en rahnwet, I men pekihda kitail en kasamwohkin irail ehu lopwolopwon. Kalahngan Floor Leader, komw kolokolete floor. Speaker, I men patohwan kamwakid kitail en kak suspend order oh tohrohrdiong oh apwalih doadoahk kan me patoh pahn pil calendar nempe 14. Keriemen. Sansal mwahu kamwakid sang Floor Leader, kitail en ketieng nempe 14, iei pil calendar. Oh pwehki e mie keriemen pen motion, kitail ketiketier pohn nempe 14, iei pil calendar, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill number 494-23, a bill for an act providing for the Pohnpei Government Compensation Act of 2023, amending the Pohnpei Code with respect thereto and for other purposes, ong ni keriau keimwseklahn wadawad. Kalahngan Chief Clerk, men pohnese Floor Leader Abraham. Speaker, I men patohwan wiahda kamwekid oh peki mwuhd kesempwal wet en kak wia kupwurki kamwadahn kosonned 495, lepin ial 23, ong keriau oh kupwur mahk. 494, lepin ial 23, ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Keriemen. Keriemen. Kalahngan Floor Leader, e sansal mwahu kamwekid me mieier, kitail en ketieng nan wia lamalam ong kamwomwadahn kosonned 494, lepin ial 23, ong keriau oh keimwseklahn wadawad. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Pwehki kamwekid e pweidahr, kitail ketiket nan mahsenipe oh I pahn pohnese. Speaker. Vice Speaker. Kalahngan en komwi Maing Speaker. I tungoalenki sakaramesiki wahu mwurin sawas lelo wet me sawa tepda peik pwehki doadoahk, kitail sohpai doadoahk lel kuloak wet pwehki aramas oh kamwahupen aramas. Maing Speaker, pwehki mie tohto me pahn idan de patohng pil me sohpai legislature ansou kiset, ele mwurin minit 5 e pahn kakehr unsek pwehn patohdohng pahn kupwuren mwomwohd wet, floor amendment ieu me pahn kak en wahn peki. Kahrehda I men peki sakau mwomwohd wet kisin ansou tikitik kitail en kommoaldi pahsan doaropwe kan. Keriemen. E sansal mwahu kamwekid sang Vice Speaker, pwehki e mie keriemenpen motion wo, I pahn pohnese. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr, kitail pahn kommoaldi minit 2, sohte pwandasang minit 3, oh pil ehu sapahlpene. Nan sapwellimatail wia kupwur, oh kitail ketiket pahn pil kalender, oh kitail ketiket pahn de ni mahsenepen kamwadahn kosonned 494, lepin iar 23, oh sansal me Vice Speaker me sapwsapwellimaniki de tungoalenki ansou, kahrehda I pahn pohnese Vice Speaker Michael. Speaker, I men patohwan peki ni wahu mwomwohd kesempwal wet en ketiong, patohiong ahi palilengi de kadoropwe floor amendment nempe 287, lepin ial 23, oh sapwellimanikihda. Amen. Sansal mwahu, kamwakido. Koaros me utung kamwakido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwakid pweidahr. Mahsenepe. Speaker. Komwi, Vice Speaker Michael. Pwehki kosonned wet a reirei, e sansal me ire duwau me wekidek nan paliwaren kamwadahn kosonned me floor amendment 287 dokalahng. Me song adjust de pwurehng koasoansapalih wiepen pweipwei kan, oh patohdiong lel nan paliwaren kosonned ong ni kalaudlahn wasa kan de apwaldahnn ekei wasa me wekidek doke pwehki percent 45 a patohng salary oh kohla me mie nan CBA. Oh kapatahiong mwo e pil koasoanehdi ire kan de wiepe kan me pahn wiawi, kapwukoa kan me patohlahng budget, en kak kadarodo wiepen patohk nei mwurin pil wet a pahn manamanla ong ni dahme pahn anahn ni patohk nei a pahn wiawi nan January patohla, de nan January, ong ni koasoansapahl unseklahn nan paliwaren kosonned ma mie anahnepen wekidek. Eri a ni mwotomwot iei oaralapen wiepen floor amendment me sansal mwohtail met, oh mwein e konehng I en patohwanlahng Senator Carl ma mie iren kaparapat ong ni dahme I sakarki ni oaralap, Maing Speaker. Motion ritingdi mahsepen floor amendment. Riemen. Ko, sansal me mieier motion en ritingdi mahsepen floor amendment. Kahrehda I pahn pohnese kamwakid me mie. Koaros me utung kitail en ritingdi mahsenepen floor amendment 287, lepin iar 23, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Soh. Motion carry, oh kitail ritingdier mahsenepen floor amendment 287, lepin iar 23. Speaker. Komwi, Senator Harris. Kalahngan Speaker. I sohte iang uhwong dahme sansal mwohn legislature. Ni utung mehlel. Mehlel soangen ngehi oh Senator Walter me sohte iang pahn pwurodo legislature. Salary en cabinet kan pahn uhdahn very attractive, eri mwein pahn kak elehieng aht pahn pwurpwureseli irail administration kapw pahn kohdo. Wasa me I kesempwalkihki nan kamwadahn kosonned wet ni eh sair pelien mwoalong kopw. Sansal nan legislature kei samwalahro mie mweimweida ieu nan kosonned en salary structure de Salary Act. Me elehieng irail sounkopwung kan en kak ale premium. A nan kamwadahn kosonned wet ma pahn manamanla nin duwen dahme mie ansou kiset, mweimwein irail sounkopwung kan en ale premium solahr mih loale. Sansal nan kamwadahn kosonned wet Attorney General kelehpw me ale mweimwein ale premium at 50%. Eri I raise the concern pwe en wia iren kupwukupwure me de pahn oh pein wia mehlel iren ire kesempwal. Kitail koaros mwahngih me salary wia property en aramas. Taking of salary uhdahn require notice, proper due process. Eri ihte wasa me I men kasalehda, Speaker. Kalahngan. Kalahngan Senator Harris, miehte mahsen en kamwadang kosonned pahr 94, de mie 23. Speaker, kalelapak en kaweid. Wehwehki kitail ketiket nan paliwaren pil ansou wet. Ei, kitail ketiket nan. Kalahngan ma komw kupwure pwe I en ipwsda patoh. Komwi, Vice Speaker. Kalahngan Maing Speaker. Ni ansou me koasoansoan en mwekid en pweinen officers kan, e medehde mwahu me ruwesin kehkehlik en sapwellimatail poahsoan en kosonned, sounkopwung kan kelehpw sohte pahn ketikihla pweinen irail. Eri at present, irail oko me ale premium, re patohdahla ni uwen salary me re patoh loale, kat loale nan ansouo. Ni ah kapatpene, patohng kohla, ni kosonned wet ahi saik manaman, pwopw pahn ngehn dahme sansal ansou wet. Eri ahpw pwehki kosonned wet ah manaman oh across the board, nin duwen me pahn apwal ong pwukoa idihda kan me sounkopwung ko iang. Ma calculation en 45% re pahn patohng oh sipala uwen me mie me, a nan January nin duwen kaweid en report o, uhdahn e pahn kapwurpwurlong premium ko ong irail pwe ren kak lel wasa re mihmi ie, pwe kitail sohte kak katikala pweinen sounkopwung ko ni ansou me mie. A pwehki ansou wet kosonned wet ah saik dictate, de koasoanehdi percent 45 o, a ih wiepe wet me wiawi. Maing Speaker, mwein kitail koaros mwahngih me premium lel ansou ieu, e tepda mahs 80 nan mwehi ieu me patohlahr. Oh patohdo lel nan eighth and ninth legislature, a premium pil patohiong pohn sounkopwung kan. Oh sansal wet, oh kahrepen ah patohiong emenemen irail, pwehki qualification kan, oh length of service me mie. Eri nan mwekid me mie, oh nin duwen dahme madamadau I rongala, ni ansou me calculation e pahn lel oh uhdahn e pahn anahne, premium uhdahn pahn pwurehng sounkopwung ko, oh I pil kamehlele me cabinet kan. I sohte kamehlele me pwukoa usuhsda ka pahn qualify pwe popularity, sehse mwo atail pahn kawehwe popularity ong qualification en premium. Eri Maing Speaker, pwehki AG ah kolokol mwo, wehwehki e kasalehda me idihda koaros, ma re lel dake professional de kahrepe kan, premium pahn patohiong. Pwuralahng sounkopwung ko, ma calculation en 45% o pahn sikilasang dahme patoh nan me, uhdahn kitail pahn apwalih pwe kitail sohte kak katikala pweinen irail kan. Ahpw ei kosonned ah saik ni ansou wet, ahi kamwomwada wet me sohpai legislature. Next legislature, uhdahn pahn apwalih pwe poahsoan en kosonned sohte mweidohng ketikihong pweinen sounkopwung kan. Mwo me dehde, Maing Speaker. Kalahngan. Speaker. Speaker. Mwahu Vice Speaker. Mwahu komwi Senator Perez. En patohwan wiahda motion en atail ritingdi mahsen pen bill nempe 494, lepin 23. Point of clarification, Speaker. Point of clarification. Sansal me mie motion, kitail en ritingdi mahsen pen kamwadahn kosonned 494, lepin 23. Oh mie keriemenpe. Ni wahu I pahn pohnese ma Chairman en Finance, pwehki point of clarification. I patohda ansou kiset I en kak doadoahngki tungoal privilege on point of clarification. LP nempe 494, lepin 23, nin duwen mwaken kosonned et e weiddo nan mwomwohd en pwihn en kauwada kosonned e koasoia amending the Pohnpei Code. Ei me pwung, sohte specify mehnia code. A nan amendment me ansou wet patoh pahn kupwuren memper ka, keieun amendment, bill title line 2, after code, insert SL number 10L 139-23, iei sapwellimatail Budget Act. Wekidekisang amending code, ansou wet I pahn amend sapwellimatail FY 24 Budget Act. I men patohwan alehdi clarification. Speaker. Soangen doadoahk kak wiawi? Komw mwahu, Senator Joseph. Mwo mie, I men ma pwe kak pasapeng. Kitail pahn ketila oh I pahn entertain motion me mie. Kumwail kupwure pwe en kakete sansalehiong ketido wet me ni ansou me motion en close debate pahn entertain sang senator men, uhdahn oh mie keriemenpe, Speaker pahn uhdahn pohnese, oh sohte ehu motion kak doula pohn motion. Eri, kitail pahn ketila oh entertain motion-o, ma sohte pweida, a discussion pahn continue. Sohte subsidiary motion kak pil patohlong nan motion en close debate. En kak sansal. Ma kumwail men en wadekada rule, iet rule. E patohwan. Mwo Speaker, pwe komw kupwure ie ma. E patohwan me, the Speaker shall act and entertain any motion to close debate until a member making a motion to close debate is first recognized by the Speaker to make such motion. E sansal me motion-o wiawi, Speaker recognize. The motion to close debate The motion to close debate shall be decided without debate and shall be put to vote as soon as the motion is made. Eri, kumwail kupwure, sapwellimatail rule sohte kak patohla sang maslikin. I rise on point of clarification. I sohte patohwan debate. Ei. Ei, I anahne en clarify. That's my privilege. Kitail ketila oh I pahn entertain motion. Koaros me utung motion-o mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Request for division wiawi. Kitail ketila nan request on division ong motion en close debate. Komwi doula, Chief Clerk. Ei. Ei maing. Ei. Soh. Ei. Ei. Soh. Ei. Ei. Soh. Ei. Ei. Ni wahu, ei. Soh. Ei. En sansalehng wehi pokon me sapwellimatail usuhs ong close debate me pidada kamwomwadahn kosonned 494, lepin iar 23, usuhs soh isuh, oh usuhs ei 12. Met me wehwehki ei pweida, oh kitail ritingdier mahsenepen kamwomwadahn kosonned wet. Pwehki atail ritingdier mahsenepen kamwomwadahn kosonned 494, lepin iar 23, oh pwehki mie floor amendment nempe 287, lepin iar 23, atail sapwellimankihda. Ni duwen ei wia sapwellimamwail Speaker, I pahn rule me rule me require duplication pahn selidi, oh kamwomwadahn kosonned 494, lepin iar 23, pahn wialahr LD1, ni duwen eh wekideklahr. Oh pwehki atail pahn ketlahng nan keriau oh keimwseklahn wadawad, kitail pahn likwer de usuhs ni ngihl, oh I pahn pohnese Chief Clerk. Senator Abraham. Amen. Senator Abis. Senator Carl. Amen. Senator Daniel. Senator Edgar. Ei. Senator Edwin. Abstain. Senator Edside. Amen. Senator Harris. Senator Johnson. Amen. Senator Joseph. Abstain. Senator Latorre. Ei. Senator Ludwig. Ei. Senator Miguel. Senator Movic. Abstain. Senator Ned. 291. Senator Perez. Amen. Senator Simna. Amen. Senator Walter. Amen. Senator Harris. Maing Mister Speaker. Ei. En sansalehng wehi pokon me sapwellimatail doadoahk de usuhs me doke kamwadahn kosonned 494, lepin iar 23, LD1, usuhs limau iei abstain de soh, usuhs 14 ei. Met me wehwehki kitail kamanalahr kamwadahn kosonned 494, lepin iar 23, LD1. Oh men pekihda kitail en lopwolopwki mah. Speaker. Speaker. Speaker, point of privilege. Speaker. Senator Perez. I pahn yield floor ong Vice Speaker oh I peki en kapwuredohng. Maing Speaker, ahi tungoal sakar me sik wahu sapahl ong soupeidi ko tohn Pohnpei ieu, ahi tungoal wahu ong komwi, floor, riei honorable senators koaros, irail akan. Maing Speaker, Merry Christmas. Oh kitail kasik parakapw popohl. Pwe keirdahn wehin Pohnpei, oh pweida oh kamwahupen aramas akan. Rahnwet, e sansal me kitail sapwellimankihda doadoahk ieu me sohte mengei, kupwuratail ongawang. Ahpw dahme pweida, majority me rule. Oh ih me pahn doadoahk. Ahi tungoal kaping kalahngan ong Acting Governor, irail akan me sohpai wia lamalam. Rahnwet, kitail kalap mahsanih roson mwahu. Rahnwet, kitail wia pwukoa ieu pwehki ieias mwahu en tohn wehi. Maing Speaker, ire kan koaros me kitail pahn ketilahng nan ehu legislature, kitail pahn apwalih, wekiwekid ire kan me kak wekidek. Me sohte kak wekidek, kitail sohte kak wekid. Me I pil men kapingki, ahi tungoal kaping kalahngan ong honorable members kei, me sansal me ih duwen kupwuren kapwung loal en ohl ohl en Pohnpei. Detehn kupwuren wehi sohte doke kumwail en sapahldo, kumwail sapahldo. Iang kaimwisekala doadoahk kesempwal me kitail tapiada. Kitail tapiada sang nan October. Mwekimwekid kohkohdo. Seisei pelian ahng, pelian kahpwal. Pelien anahn pwehki kitail campaign. Rahnwet e imwisekla. Merry Christmas ong tohndoadoahk koaros. Oh I kasik parakapwa kapw oh mwehi kapw ni ansou me pweinen tohndoadoahk pweida, sahpis oh doadoahk en mwahuwong tohn wehin Pohnpei oh tohn Pohnpei mwohn mehkoaros. Madam Speaker, ahi tungoal sakarmesik ong komwi oh riei Honorable Senators koaros, Madam Speaker. Ma nan mwehi kapw en Legislature, I pil wia souni dipil ong Legislature, kaperen sang, de sohte kaperen duwehte, kaperen sang dahme nekilahr rahnwet, Speaker. Iei ih doadoahk me I men patohwan oh I men kaimwisekala. Iei keieu kanengen wad ni ahi wia Legislature sounpar 13 me I ipwidiong nan mwomwohd wet rahnwet. Kalahngan ong komwi, riei Honorable Senators koaros, oh kitail en kapingki dahme mwahu, ih me mwahu. Onopak oh popohl, a Pohnpei pahn keirda. Kaidehn ngehi, de medemedewe ngehi, medemedewe aramas akan oh tohn wehi. Sang ni kahrepe komw kupwure, I men poatopoat ahpw pil en mesei pil ker. Pwe I pil akotowa, Madam Speaker. I kin sohte lipekpek, ahpw pwehki aramas I lipekpek. Eri Madam Speaker, I pahn patohwan tohr taht kapwurelahng Senator Perez. Kalahngan Vice Speaker Mikel. Oh Vice Speaker Mikel, yield floor ong Senator Perez. Kalahngan komwi Vice Speaker, kalahngan Speaker. Kaidehk ire laud me I men patohwan, I patehng komwi Vice Speaker. I patohwan nan ansoun kommoal oh mwomwen patohwan kamwan. I men patohwan katamanki kitail koaros, Legislature, me sapwellimatail Krismas me koasoandiong pahr wet iei lakapw. Keriau, Mister Speaker, nan kamwadahn wekidekla me kitail sapwellimanki, I pil men en sansal ong wehi pokon. Dahme kitail kamanahla nan floor amendment, ma kepina pahn kupwurehla oh sainla rahnwet, a pahn pwurala oh tohndoadoahk kan pahn pweipweiki sang nan pweipwei me kitail kamanahla sang Oktohpe 1 oh lel rahnwet. A ih ire kaperen me mwein alehda me tohto iang nan sapwellimatail wia kupwuren rahnwet. I pil men kapingehng Acting Governor. I patohwan me Acting Governor onopadahr en kak iang sapwellimatail doadoahk en rahnwet. Kalahngan en keriaun kepina. I pil men kapingehng staff kan, sansal me mie me doadoahk nipwong, pwong, pwehki e sansal me mie permit kohieng irail ren kak dakehte sidohsa. I pil men kapingehng irail pwehki doadoahk laud me irail patohwan tungoalenki kahrehiong sapwellimatail doadoahk en rahnwet e pweida. Kaping keieu laud, kapingkihong Kauno pwehki sapwellimatail doadoahk en rahnwet, mendahte ma kitail kote sehd weitahta, ahpw mie me mourla. Kalahngan Mister Speaker, kalahngan en Vice, kalahngan en floor, oh pil kalahngan en riei honorable members koaros, pwehki kanengamah me kumwail sapwellimaniki nan poadoapoad sapwellimatail kuloak, lepelepen pengila, pwehki ngoang en apwalih tohn wehi me kitail sapwellimaniki rahnwet. Sang ni kahrepe, Mister Speaker, men patohwan wiahda motion kitail en kak rahnmwalehdi oh sapahl pelen iesil en wihk pahn wet. Kalahngan, kitail, kumwail kupwure pwehn pohnese ma Floor Leader pwe kauwada ni lime mwohn kamwekid wiawi. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker, I keisapal I tungoal sikaran wahu. I kamehlele me kupwur akan ngerehr. Eri ia komw kupwure ie pwe mie kamwekid ieu komw kitail sapwellimanikihda palimenseng me komw idi kamidin limen keieu men kapingki pwuromwi ei kak wia lidun kamidi wet. Kalahngan en kupwuromwi Speaker. Keriau, e sansal me sapwellimatail mehn kaweid kamidi wet pahn momourki rahn limau. Eri rahn limau pahn patohla lel 25 en sounpwong wet. Met elehieng kamidi e sohte kak sakarkihda kereireilahn de kamidi wet en kak momour palahsang rahn limau. I men sekere kupwuromwi ansou kiset oh honorable members, kumwail en ketin kupwure pekipek en kak patohlong nan sapwellimomwi ohpis ni nting ma doadoahk en committee sohte pahn kak imwisekla nan rahn limau, en kak kareireila. Ahi met me I men sekerehkin komwi oh ketiket kesempwal wet. Kalahngan Speaker. Speaker. Kalahngan, e solahr sang Floor Leader, pahn pohnese Vice Speaker. Speaker, mwein committee o ma pahn mehla ni oht, a motion me pahn kapwurehdo committee o. Kitail dehr pahn precedent me sohte kin wiawi. Committee o nin duwen kehkehlik en rule rahn limau, oh pwehki re kak kaunopada, wiasang doadoahk, kaunopada report, oh pwehki anahn, e pahn pwurehng motion pwehn pwurehng komourda committee o, a ih me kitail pahn wia mwo, Madam Speaker, kitail dehr pahn kahkalalki, pwe kitail kalap mahsanih rule. A ih ahi tungoal pekipek ma. Kitail kommoal ma minit ehu pwe kitail en kak wehwehpene. Oh kitail pahn ketilahng nan usuhspen kemwekid de pekipek me Floor Leader patohwanlong. Koaros me utung kemwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Soh. Motion pweida. Miehte mahs ire tohrohr. Floor Leader, komwi. Kalahngan Speaker, kitail, I men, ei tungoal sekeren wahu sapahl, Speaker, komw kupwure, I men peki kitail en kommoal sang nan wia kupwure oh sapahlpene wihk pahn wad Niesil. Sansal mwahu kemwekid sang Floor Leader. Kitail en kommoaldi sang wia kupwur rahnwet oh sapahlpene Niesil. Koaros me utung kemwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kemwekid pweida. Sapwellimatail wia kupwur erehr. Wia kupwur kaselel rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail.